Di pesisir selatan Pulau Jawa, ada sebuah desa yang hidup di bawah bayang-bayang mitos lama tentang Nyi Roro Kidul, sang ratu pantai selatan. Konon katanya, lautan itu bukan sekadar perairan, tetapi sebuah kerajaan mistis yang dipimpin oleh sang ratu yang cantik dan penuh misteri. Desa itu bernama Karangsari, desa kecil yang terisolasi dari hiruk-pikuk kota, berdampingan dengan ombak besar Samudra Hindia yang sering menghempas keras tebing-tebing karang. Warga desa Karangsari hidup dalam keseimbangan antara dunia nyata dan dunia gaib. Mereka paham betul bahwa laut bukan hanya sumber kehidupan, tetapi juga rumah bagi makhluk-makhluk yang tak terlihat. Setiap kali ada yang pergi melaut atau mandi di pantai, mereka selalu memberikan sesajen kepada laut, berharap sang penguasa lautan tidak marah dan mendatangkan malapetaka. Di tengah desa itu, tinggal seorang pria tua yang dikenal sebagai Pawiryo. Ia adalah penjaga pantai yang telah mengabdi selama puluhan tahun. Rambutnya telah memutih, kulitnya terbakar matahari, namun matanya masih tajam seperti elang yang terus memantau lautan dari kejauhan. Meskipun sudah tua, Pawiryo selalu berada di bibir pantai setiap pagi, berdiri tegak dengan tongkat kayunya, memandangi laut dengan tatapan penuh kehati-hatian. Desa itu tidak memiliki penjaga pantai resmi, seperti yang sering terlihat di kota-kota wisata. Pawiryo bukan sekadar penjaga pantai biasa. Ia adalah penghubung antara desa dan dunia mistis yang dipercaya menguasai lautan. Orang-orang desa percaya bahwa Pawiryo memiliki kemampuan lebih, sesuatu yang diwarisi dari leluhur yang sudah lama bersentuhan dengan kekuatan gaib pantai selatan. Setiap malam Jumat Kliwon, Pawiryo selalu melakukan ritual khusus di sebuah batu besar yang terletak di ujung pantai. Batu itu dikenal sebagai Batu Keramat, sebuah tempat yang dipercaya sebagai gerbang menuju kerajaan Nyi Roro Kidul. Tidak ada satupun warga yang berani mendekat ke batu itu, apalagi saat malam tiba. Di sanalah Pawiryo akan menyalakan dupa, membakar kemenyan, dan berdoa dengan bahasa Jawa kuno yang tidak dipahami oleh kebanyakan orang. Pada suatu malam Jumat Kliwon, suasana desa terasa lebih mencekam dari biasanya. Angin laut bertiup kencang, dan awan hitam menggantung di langit, seolah-olah alam tengah bersiap untuk sebuah peristiwa besar. Malam itu, Pawiryo berjalan ke arah Batu Keramat lebih awal dari biasanya. Warga desa yang menyadari hal ini mulai gelisah, namun tidak ada yang berani bertanya atau menghalanginya. Di bibir pantai, Pawiryo berdiri di depan Batu Keramat. Matanya menatap lurus ke arah lautan yang bergelombang besar. Ia menyalakan dupa dan kemenyan, lalu mulai melantunkan doa dengan hikmat. Namun, kali ini ada yang berbeda. Lautan yang biasanya beriak tenang tiba-tiba mengeluarkan suara gemuruh aneh, seolah ada sesuatu yang besar bergerak di bawah permukaannya. Roro Kidul, Wangsamu, bisik Pawiryo lirih. Suaranya nyaris tenggelam oleh deru ombak. Tiba-tiba, ombak besar setinggi tebing karang muncul di kejauhan, bergerak cepat menuju pantai. Warga desa yang menyaksikan dari kejauhan mulai berteriak ketakutan. Mereka berlari ke tempat yang lebih tinggi,
meninggalkan segala harta benda di rumah mereka. Namun, di tengah kekacauan itu, Pak Wiryo tidak bergerak sedikit pun. Ia tetap berdiri dengan teguh, menghadapi ombak besar yang mendekat dengan cepat. Sesaat sebelum ombak besar itu mencapai pantai, sesuatu yang aneh terjadi. Ombak tersebut seolah-olah membelah tepat di depan Pak Wiryo, menciptakan lorong air raksasa yang membentang langsung ke tengah lautan. Di dalam lorong itu, terlihat sosok wanita cantik berpakaian hijau, berdiri di atas punggung seekor naga besar. Matanya menyala terang seperti bintang di langit malam, dan senyumnya lembut namun penuh kekuatan. "Nyai Roro Kidul," bisik Pak Wiryo. Lututnya perlahan bertekuk, tanda penghormatan kepada sang penguasa laut. Sosok wanita itu mendekat dengan anggun, dan suara merdunya terdengar meskipun ombak terus bergemuruh di sekitarnya. "Wiryo, penjaga pantai ini, pengabdianmu telah lama aku amati. Sudah saatnya kau beristirahat," ujarnya. Suaranya terdengar seperti angin yang berhembus lembut. Pak Wiryo menundukkan kepalanya, menyadari apa yang akan terjadi. Ia telah lama tahu bahwa tugasnya sebagai penjaga pantai bukan hanya untuk melindungi warga dari bahaya nyata, tetapi juga untuk menjaga keseimbangan antara dunia manusia dan dunia gaib. Namun, setiap tugas pasti memiliki akhirnya, dan ia merasa waktunya sudah dekat. "Terima kasih, Gusti Ratu," jawab Pak Wiryo dengan suara parau. "Jika ini waktuku, aku siap." Nyai Roro Kidul melambaikan tangannya, dan ombak besar yang tadinya membelah kini menyatu kembali dengan lembut, menelan Pak Wiryo dalam pelukan lautan. Warga desa yang melihat dari kejauhan hanya bisa terdiam, bingung antara takut dan kagum. Mereka tahu bahwa Pak Wiryo telah pergi, tetapi mereka juga tahu bahwa ia tidak hilang begitu saja. Ia telah kembali ke lautan, menjadi bagian dari kerajaan gaib yang selama ini ia jaga. Sejak malam itu, pantai Karangsari selalu tenang. Tidak ada lagi ombak besar yang tiba-tiba datang mengancam. Namun, warga desa tetap memberikan sesajen setiap kali pergi melaut, sebagai tanda hormat kepada Nyai Roro Kidul dan penjaga pantai baru yang tidak terlihat, yang mungkin saja adalah arwah Pak Wiryo sendiri. Beberapa warga desa mengaku pernah melihat bayangan Pak Wiryo berdiri di pantai saat fajar menyingsing, menatap laut dengan tatapan penuh misteri. Mereka percaya bahwa meskipun tubuhnya telah menjadi bagian dari lautan, arwahnya masih tetap menjaga desa dari balik tirai gaib pantai selatan. Mitos tentang Pak Wiryo dan Nyi Roro Kidul terus diceritakan dari generasi ke generasi. Bagi penduduk Karangsari, laut bukan hanya tempat mencari nafkah, tetapi juga sebuah misteri yang harus dihormati. Mereka percaya bahwa selama mereka menjaga hubungan baik dengan laut, maka laut akan menjaga mereka. Dan di balik setiap hembusan angin dan deru ombak, mereka selalu merasa bahwa ada mata yang mengawasi. Mata sang penjaga pantai, Pak Wiryo, yang kini telah menjadi bagian dari legenda pantai selatan.